Supervisor, yaon ang sarong distrito na inaapod na partido. Asin may sarong munisipalidad na grabing madidiskubre siring kan gayon kan sa indang nasasakupan. Arog kan mga tourist spot attraction na sa indong magugustuhan. Maaraman na digdi ang sa indang pinunaan, kabali na ang sa indang kultura, hinatudan, lalong-lalo na ang yaman ng minerales, pangkabuhayan na iglita sa nama didiskubre. Sa indong pansinon, asin malugod na hilingon ang gayon kan Garcho Terena na samong inaapod na Baybay Sisiran. Marhay na aldo po sa Indoga Boss. Para sa indong karaman, yaon kita ngunyan sa crossing ng Barangay Maligaya na kung saing maaaraman nindo ang agi pasiring sa munisipalidad kan Garcho Terena. Mari na, asin iibahan ni kamo para mahindo ang gayon na may pag-uurgulyo kan banwaan ng Garcho Terena. Ang orihinal na lokasyon kan Garcho Terena ay mahiring sa bulod kan Pambuhan. Pero kinahalugi, hiribayan ini ng binanwahan huli sa pag-atake kan mga dayuhan. Dai naghaloy, sarong mayaman na nagngangarang Don Andres Garcho Terena na hali sa lugar ng Ligaon na may katsadiri kan dakulang parte ng daga sa lugar na ini, na nagkumbinse sa mga tao asin nagpalago sa pagtanom ni Kapaka. Ang munisipalidad ay ginibo kan March 4, 1949 sa pamamaagi ng Executive Order No. 205 na pinirmahan ni Pangulong Elpidio Quirino. Orihinal ining pinangaran ng munisipalidad ni Anderson. Ang munisipalidad, niribayan ng pangaran pagkatapos ining tinatag asin maaraman ni Don Andres Garcho Terena. Siya ay miyembro ng Emilio Aguinaldo Junta sa panahon ng giyera kan Espanyol asin Amerikano. Nag-abot siya na gobernador kaso ambos Camarines kaitong 1990. Siya ang ama ni Don Mariano Garcho Terena, kalihim ng agrikultura, komersyo asin gobernador man kan Camarines. Garcho Terena ay daiman minapahuri pag-abot sa kultura ninda. Masasabi man na saro ini sa may maipag-uurgulyo na banwaan pag-abot sa kultura. Mapa-agrikultura man, pagsisira o sa dawa anong aspeto nin hanap buhay. Ang banwaang ini ay dakol mapagkukuahan ng sira o dawa sa pananumman. Asin kaugalian na kan mga taga-Garcho Terena ang pagiging multitasking o pagiging mahigos pag-abot sa pagkabuhay. Ang banwaang ini ay makagaya-gaya man na pagbalik-balikan. Bako lang huli sa gayon, kundi pati na sa masisiram na kakanon na orihinal nindang gibo digdi.
ang sa indong pagbisita sa lugar na ini kung dain nindo mananamitan ang gulay na natong na niluto sa liputok kaniyo. Ang sa indang alang na langkoy, asin man lain-lain na masisiram na luto din. Mapaduma naman kita sa magagayong na lugar digdi sa Garcio Terena, Igwasindang Beach, sandbars, waterfalls, asin iba pang magagayong na lugar na digdi nindo lang mahihiling. Marina, asin sa tuyang dumanan ang mga ini. Ini ang balugo, ang sarok sa pinakatigdadarayo kan mga tao kada bakasyon. Ini ay sakop ng Barangay 1. Ason Waterfalls, na ipinag-uorgulyo kan Barangay Ason, hulita sa gayon kaining kawili-wili. Napapawaw ang kada turista na minadarayo digdi huli sa presko kaining dara. Terrace River, ini ay dinarayo huli sa harani. Malinit at malibot na tubig na minakonekta sa salon kan Barangay San Vicente asin Pambuhan. Nasa Barangay San Vicente, ang sarong nakatagong gayon ng waterfalls na inaapod na gabaw. Ini ay igwang 3-layer na abaan ng gayon, asin preskong tubig na hali sa itaas kaini. Kasisihan asin gubgub white sand beach. Bistado huli sa pino asin maputi kaining baybayon. Mayaman sa minerales asin laman dagat. Ini ay nasasakupan ng duwang barangay. Iyuan, Barangay Pambuhan asin Harrison. Mapabike man o hiking ang hilig nindo, Marina asin dumananta ang Harrison Hilltop. Mahihiling nindo digde ang magagayon asin breathtaking na view kan nasasakupan kan Garcio Terena. Dumananta ang Barangay Candendrita. Yaw sa barangay na ini ang duwang napakagayon na tourist spot na masasabing sulit ang pagal asin narayo na sa indong aayuson. Magayon ining dayuhon, mapasolo o grupo, mapabarkada man o pamilya. Ini ang naglahos asin Monteverde Island. Saruman sa popular na dinadarayo ay ang Nagpurok. Ini ay nababanga sa duwang resort, Iyuan Casablanca asin Seabreeze Resort, na nasasakupan ng Barangay Ason. Marerelax ka sa preskong paros asin mauugma ang mga turista, darakan magayon na kapalibutan asin na aktibidades na pwedeng gibuhon igde.